press meet ke hang nang kok ma la so pothak ka kapre kali non dak fornong Soceng Mondol Kongres Komiti Abarim Dhanesar inti katha alangli West Karbi Anglong District a President Singh Teronaphan Kichok Chi Pu Karboktap alam the aposi nilitum lamklar pipon nang koklo je nilitum lamklar ke pipon nang kok alam the lahelo alang liphan kopia posi nilitum parti pen alang liphan plung nang juima laso pothaka bangke langdam lonang je alang liphan ningkan isira ibeng alang liphan dak Soceng Mondol Kongres Komiti President Pekponlo District Pen Stame alangli ki claim ki dam ki chok che kilit pik apot si alang di pan party pen hlung pon joilo expel plot lo athek ko pia posi alang li pan ka expel nang kok hlung nang kok bangke lahilo alangli board committee along tin committee sang dam lo sitame alangli halada board committee along akaprek a parti a phansi a president a secretary ir damrong jong damrong la sinon last time langteng a polling station along a sonson sitame lata alangli khorsingkro alangli ke SDC amunit beglo hala alangli phansi president kapemandang amasi district asor bangla solam adulong sila PCC approval file bang kondasi hala so contact number along an contact lo amasi hala kro sangho phaltame SDC amni phansi le hamlo la pension na thakse anud da call ta le erlo lalo lan chot kalilang ako dolang long pai long PCC a president ki yong stame alangli ki edam angthek la hello approve la hello pressing rong pip alangli ke halada BJP along ta kopene apudo lason se alangli claim lo la pen akodolang ompo stame la son tak taxi akapreka party aphansi ASDC lone kopia parti lone alang di phansi pidam lone ditum chini ne dana la pen la son tak tak se akodo thulang umru long ta la son tak tak se BJP bang phu phansi alang di PCC a president pidam lo la si la sorry put long thai inquiry pe me pensi tarli pe me pensi la somunit ke Kongres menit kalilu laju pucini si alang lipan expel plot lo lapen alang li non ke Kongres pan expel plot pan bangke alang li ke non ke BJP along si kacikrong tu sitame la bangso menit ke BJP dong le cikrong sitame BJP tu ta cini nangji la so menit ke BJP amunit le nang cikrong ta BJP amunit kali lake ite Chelsea amunit nang litum lantar lip pemme inquiry pemme lo polote Dhanesar yang tiga thar ke lake non BJP yang nang ci pa organ stame lake arlo ke lake ite Chelsea amunit non ini tu malong tame agom approve ke chengablong ke anarlo ke Kongres haning velo de lake ite Chelsea lo lake la pen hada thang prin prelia por da prang lote lake ha yes sielo jo la sonomni la sila somni de phanke kadu ka ve party som do an same la so ba abang ku amuni de phanke nang litum same lang pe me pansi inkrung pe me pansi alang di phan nah ka party le chupa oksita alang di phan ka da lang phan ahok per menit tinang lagi la sinili tum dak Soceng Mondol Kongres Komiti amai khu nili teron sangho nili men ke jansing teron stame non nili dak Soceng Mondol Kongres Komiti long amai phu lo
Asi nili alang lipan dhone soring tiga thar ki chokche dan ke district presiden aphan ke chokche pu karbo apu thak nili lam klar pilo setame alang ki chokche antek approve aproman ke nili la hello rat an no tame nili pe klanji dhone soring ti ke klemakam approve la hello la penon hala ASDC atuma phan horsingkro alang lipan same alang li ke haman tu ne pen ASDC munit dalang di panda kongres munis papiman bor idan stalang di tum ASDC panda anong junan ni ne sore tiga thar nang di anong junan ni lapta nasana thase hala BJP along gedo atuma phansa me bang ahok te pen bang parti do ver phan ke anong junan ni la so teng langdam pulote la so munit ke parti ko ane phan ahotor lo kasi nili mai pro hen pa pansi ington pon kok lo kardok